Sing tawang prigina tumbén ngigel bang kabel wayah sakan. Aduh, ses, ses. Ramé niki. Napi gatra niki sareng sami, becik? Itu pun nanti tumbén ngigel. Aduh, gratis niki nih. Ya, ramé. Buat udah tiket samrak. Aduh. Mangkin niki odalan Ida Betara Dalem Bitra, Ida ring Prajapati, Ida Hyang Api, Samuan Tiga. Aduh, ketelu niki, malih tepuk suud Calonarang langsung nyimpen. Apa ketelu? Bén mani. Tadi ada peranangan ini, so. Bosan ada. Ada. Tapi demen titiang atur ayah niki. Alih sebet bayu sing manu. Mara telepon kén jero bendésa, nyak ngayah di Bitra, tapi selek jam 7 Ida Betara menapak pertiwi. Siap, Pak Jero Bendésa, siap, gitu. Dia icéné tiang honor, tiang bang ikan kan berteman 9 bulan, tiang ngoyong jumah niki. Kostra niki. Aduh. Ibu bang ngayah demen tiang, ampun ngitungan honor niki. Apa pun jong gamat, jong krisis, terus jani nggih. Bang igal kan tiang demen. Sekali lagi. Beli jebol sing ada ya pica tunas gitu. Sing ya ada, nah, sing ikan lagi, gitu nih. Pe bapak nih. Mau balap gede main buat kek kek kek, gede cerit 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 cerit. Aduh. Kalau demen titiang atur ayah mangkin, suba ada kesiran angin jadi buat seniman demen titiang. Apa boy niki? Dia nak sekan-sekan nak bingung dia niki terus terang. Magenep-genep jumah kain, ngigel mesin kain ada. Sekali. Magenep dagang online, genep ada, bin ada parfum, bin ada beli, bin tiang BLT, bobot dua kali bukan BLT, sekali niki. Tapi di tahun 2021 yang akan datang niki, Januari yang akan datang, Desa Adat Bitra, khususnya Banjar Dauh Uma niki wénten bansos niki wénten. Untuk sekogong niki. Oh, sekogong gamelan baru nih, baru. Ayo, mantap, jenengnya tilah nih. Baru. Oh, ini sekogong ini top dia. Eh, adi muak nu tilah doang. Ada. Iki ada bantuan kostum buat sekogong niki. Iki sekali lagi, iki bantuannya dari pusat Jakarta, dibantu oleh delegasi Jepang, bermata uang Jepang yaitu yen, 1 yen maan, 2 yen payu. Baru. Nah, apa jadi orang? Aduh. Oke. Nah, sabar, Wi, sabar, Wi. Nih, rokoknya sepekat-pekat, tukang bukan. Nah, nah, biasa. Lain, dah. Ini ngelancah nih. Aduh. Tapi titiang mangkin. Woi, ini ceritanya. Ceritanya ada di Kesiman. Ngiring Gusti Patih. Eh, koné dari Patih. Ngiring. Anu, Sang Ade. Sing, sing, sing Sang Ade. Gusti Madé Lor. Oh, dia ngajak ipal dia isenging. Jadi jagi ngiringan nih, dia isenging nih. Hei, dia sekarang amalnya nah. Apa, wah, perginan jabatan SSC. Di Kesiman dia. Si Uin ya. Nah, nah, kamu deh. Tiga lék-lék TikTok. Dong kita baca sih, jadi cecet. Pasti bisa gitu. Apa tuh? TikTok jadi terus sini uli tuh. Jalanin jani. Dong tuh TikTok tuh jani. Yes. Tuh. Penyanyi sih gitu jadi ya. Eh, darah apa ada? Saya sembang darah namun dia. Ini ada nih cuma. Hah? Dolar? Ini katanya ada ini kan rawan tuh. Ini rawan ada jumahnya dolar, ini jelek-jelek ya ada. Ini ada nih. Dolar ada. Dolar sih dolar. Nyen. Pedro. Ajak tahu bidan masuk. Oh, gitu. Mana? Bidan ajak sih masuk. Nih di kuliah bidan. Nih. Oh. Nih tiba-tiba. Iya mungkin ya belum, mungkin nggak tahu. Tapi ya 3 semester kan. Apa 3 semester? Itu sudah masuk. Langsung pindah kuliah di Unud. Oh, jurusan apa? Jurusan Warmadewa. Woi, ini masuk. Unud, cai. Warmadewa. Kita kuliah di Unud jurusan Warmadewa. Kampus lo. Eh, maksudnya kita kuliah di Unud, sudah di Warmadewa gitu. Jurusan yang orang-orang yang kuat itu kan jurusan. Oh, orang kuat. Sing ekonomi, sing bahasa, sing orang-orang yang kuat. Kuat, kuat igen. Jurusan siapa? Hah? Akuntansi. Wih, bagian kedua nih. Eh, akuntansi. Akuntansi apa? Aku mantan yang tak perlu kau tangis. Aku tansi. Aku kuat. Kau. Aku mantan. Yang tak perlu kau tangisi. Kuat. Kuat. Oh, san itu di belakang adi botol sama arak. Malah tuni suwun kita nanya. No, sanci. Mana yang penting kan apa gitu ada luar biasa rame saja penuh. Oh, rame nih, Des. 11 KK, eh, 11 KK, 11 banjar. Tapi yang penting kan nyak. Udah lihat banyak. Oh, tak, ye. Cang ulu-ulu tadi. Oh, bapaknya nak, bapaknya bareng lah, kita pasti nih. Jas. Nak saya goyang di duka ada bapak. Lumutan lima nih. Biasa keren, Pak. Eh, pertahankan warna kulitnya. Ada gitu. Dua warna kulitnya. Apa warna? Abu-abu metalik. Abu-abu metalik. Udah demen nanti ngayang ini pencer bareng orang gitu kan. Saja aku maro-maro mangigal be. Ya ampun, pintoner tuh, dadah. Dan sing gitu ya, dan kan nak sekan udah di panitia, ngayah ngayah di dalam itu, oke, siap. Itu apa desa? Oh. Iki nih karo. Ngayah ngayah, nggih, siap tuh. Nah, janten benten tiang jantos. Jantos engken. Jantos Pak Kasianto gitu. Wayah tuh. Ayah. Ada sing kena baca. Aja, tapi kan wong ini panitia kompak. Masker. Masker harus, ini ada protokol kesehatan. Kita boleh banyak cuci tangan, tang bersih. Bersih. Kau di bocing ah. Baik, ini ngoyong ini ada usah ini kau, ha? Ini nak, ini. Adi moci sikit lah. Eh, tawang cang lah kamu nih. Ini lot pura. Itu. Di rumahku Parman. Ini, ini, bro. Jelema kadung nyicing singal cai dadi parekan. Sing ada cicing ini. Panak liak, Ci. Eh, panak bojog, Ci. Diwanin, Ci. Kan senawat nih, kadang suka tembok ngomong. Ngene, weh. Nyén, Cak. Ih, ih, Cak, nyén, Ci. Cak, open, di sini. Cingé. Cingé. Sama cai tedung jagat dini di Bitra Pancinawang. Dagang tedung di Bitra. Adi dagang tedung. Lu pindah bukan lu pindah. Ini orang dagang tedung. Lu pindah bukan sing pencerahan yang mau. Orang dagang tedung mau nih. Sira niki, sira. Dulang mangap aling-aling jagat di dini di Apa judul ini? Ini. Tadi ben gedé, terus nama judul? Di Kasiman Diraja. Oh, itu judul prémoné. Sira niki. Nyén adan patih. Ah, tahu. Radé Patih. Konén patih. Senawan judul. Rakriano Patih. Sing patih. Konén patih. Nak patih jani. Konén, konén, senawan cerita. Adi ci lawan cang, adi. Weh. Eh, ada niki. Nyén kadén. Konén patih. Konén, ada nih. Gusti Madé Lon. Anak bos senawan ayo. Ndak lo punya. Konén patih. Nak kéto koné. Ini urin. Ci urin. Ih, jago. Melang atur panyaki, lonték payung pagut. Ini sadang, ini nedang. Open covid. Open masker. Open masker. Pang benyah satu. Eh, nak kija sebenarné pentasné? Cang sing ngerti ya. Eh, soalné ngeseng niki. Wayah. Jadi pesulin ini benang srek, sekeno ada kan? Wayah kordén ini. Kan kordén. Apa adané? Langsir. Wah. Ini. Tumbén ngigel di Gianyar. Nah, untuk ya. Nah, apa gedé-gedé ini? Eh, langsek das patih. Oh, sekarang sukunang raja busana. Né ngal-ngal orang ke Vanessa, eh. Ketemu gua nanti, eh. Iya. Halo. Nah, tekeh semujian. Gusti Pak Dé. Konén Gusti. Sugra titiang sesuunan titiang Gedé Madé Lot. Nah. Duaning sampun tajeg Sang Hyang Surya di pati duur. Do, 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 ci nguluk-nguluk, ci. Igel peteng Sang Hyang Surya. Kalau jana sana nih. Sampun tajeg rikanang lampu. Nah, to mara beneh. Sampun makebat niki karpet barak durus medal. Kebatan cap deki ya nih. Nangkep polisi ngalih bos. Oh gitu nah. Judi jani. Tetabuhan Semar Pegulingan, lelontek payung pagot pang siaga nyanggra pemedalan Gusti, Pak Gusti Madé Lot. Lagi Pak nih. Baik, dah jadi Nah, nah. Banyak serap, banyak serap. Sampun, Pak. Penabus Semar Guling sampun wénten, penusang sampun wénten. Nah, adi penusangan. Si bangké ini. Gedé iki. Gedé bangké ini. Nak banyak seram, guys. Iki cuma mati. Nah, di jauh yang sini bong igel. Ya, betul lah. Bulan-bulan moyong iki. Eh, cina masih. Berangkat mulai cuma satu. Tanggal 20 mana cuma dia. Patih Basuki. Bedeng si ngomong, cang beman BLT. Napi BLT? Apakah itu BLT? Tanya Budi. Napi itu BLT? Bantuan lewat terus. Cang apa sing mana? Surya. Dia boleh masih BLT. Apa? Bantuan lambat. Oh. Setor dah kakak, nah. Cang sing peduli, cang bos sugih. Betara Dalem wadak tiang pang sugih. Pang lunas utang di LPD. Ternyata. Wéh, nak sugih apa nak utang? Pidan tuh jadi bos sugih. Antara sugih aja lengah. Adi bisa sugih, nah. Wéh, kang orto, wéh. Iya, saja adi curhat, cang jadi jadi. Babu. San pesu. Biar itu. Eh, dia aja, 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 aja. Terus, terus, benar.